Hello guys, jotono dipor kaham. Tini diporo sadung kaham payu hini mailamna hini naimani se. Posta nor khata amase sinjo mani rokha aming. Baista kaisa tamni anu bumu khuitong no aming hnai kancing hindi ta. Da kona konsa di kancinga konsa dini sinjo. Sinjo na chini aming ni basa bai sinjo da hanba. Wak mala kotoma man khase hni sadinin audience rok no. Hengke guys tabuk aring kancing wak mala korma lolai mangkhang ko botabuk obono sanai. Haipeno bo ayango bini pia bai sinjo tongo hni sajagai. Naitungna naitonga aboni bagai botabuk bin bukhungni sinjo yakari rekha hengke botabuk kubuni sinjo naitungna ni bagai ekdom busy ingjak naitugui tonglayo hengke manliya naituk sini naitugui hengke botabuk bini wak mala korma no totra khrap jaka khopsa wari nyakha hengke ang bombono maya khai tongo tabuk hengke bo bar nangjak tongkha. Hengke yango kancing ni bini bai bini pia hengke chukun tuno masa tuyoi yathek kasarot bas tongkha chukun tubo tabuk borok bo bosta ni maislamno lamnai lamui akui ngonai hengke tabuk tai baisa digi bosta tongmani wo kancing no naituk phirpi tongo mangkha sinjoi ko kancing. Finally guys hengke tabuk no nugui tongkhana ang tabuk wak bolong basa shikar khai tongmani wansungmani wak bolong kotor no manan hnai amase wak bolong chikon sa manchio khukna yabo khopsa struk saka wari ma bashi ko prarangi thi thangka amo margai tongkha ta hengke tabuk haipena ang bono wari chapano khopsa no baino lailang no chocolate thase chocolate thai ekdom sikon tete hnai phege nai dir botam jeni bosta ula ngi tongkha ma mairong se sarjang mairong omole sida wak bolong kotoma phaya mo ori kalangai bosta bostu sisegi khibai kata abono tabuk salogo ngba mai ta horong gus borok hayo horong ga mano bosta nori nai keri nge ba wak bolong roga sa kaham ke shikar khaibe ata iko yango na sidi wak bolong basa bala khukan nanglak hayo dotin thijanga kisasa terek sak buire ma baise angle sinta nangka khap khairogo wak bolong basa rama Iko yango babu hengkang ke chini je wak thai tongmani abono tani rekawi tongo tamni hinmale amske chini omo khawsini khai khabai hamahai ekdom tamsanai mas kaise sikang no iko buphang ubi drog no kai rijak ta debala buphang to hawa kai rekha ke no bowai thangna ni kalaya he diba was to khumro ko thasas ka baro abani bagai apta heke kaise kebengai o wano ma khasinai abahai berar banya khoba bigra sai thangra rang bai iko borokha arobai phaidro birja song bidi dana song bai ka ke busuk ba ka nei kisanai badi ta borok tabuk no ko thangla kya iko yang hangge chini kancing wak mala kotma sawoi langjagai thui tongka sira brapsa ekdom Umayo. Oh guys, terkaisa sida do insult khaine mamang. Asara shia sare do popular khaita do ba joton sina blan subscriber rok kancing hnei nang gotam se bukang mak lakhe Hai ban ta nang lawak bala kotom pa saw shero koi thudong mun chang ka ba. Or tabo amtei ubi dahan tamjan kai rajak ase bit kotoma orot purasung boundary khabini sombob ya abon bagai amde heke kai se iko awano kebengai marsinai ko yang babu ke tam khaidong kesung borok kok sungbai na tang khaidong sare wa kebeng khana nayo kemo khai ba war pa kha ba datin phoni thangla wa ti jora phen ta bo ngamo aluminium tar be khasina hu khlok to kata mo gai bise bising bang no tong ya nung tang khaidong sa 럼나 니 럼도 또 럼나 니 럼나 마 파요 가 개벤 asma 때감서 로무 정어 하여튼 갈라이마 동 Oma, nyabrok, okay. Ayang di pura banyak kawan yang pernah tiba tangan, seguri banyak ni ambagai bidrok rezeki yang jongci ni. Kau yang keketa. Guys, sekarang iko abu panggo video dana payment nogo net slow nih, yang iko amas sembutong kaba. Sekarang orang jaga phone kelangai, iko mas namanya harpakai orang tongo pias, som, mimi, sanasur, muri, thoksu kapra kolom khajam muri kisi sase, iko aming muka aku tong payu. Kita bom sagana video ikoro phuniri nai berai video upload tung tung aba sini angam sanai mana hada sani men jahau gerek phunu ko jakre tamo ha ta ha garok ge ger ko masanai gerok ge azara soba ge do khamani gai তখন আইন খাইতং লাগ হই কোন হানি খাজনা জং হতে বা যতন না সারি কাহাম গাইস তাখুক বুকুক তকসা বুকুক কেতাবক চিনগ তাম sangai muityo zarai tolani muityo bufang tolani khumto nonmang sangle muityo o muityo nganga babu ayang hasago thangpro paitu bui phaimani ta nga tabok o muityo no sui akoi tiguru kai sudo malai senai
sui pa kyang tabok oro janga mosok kathang helebai rui tong kota ga yang hongkang ke mos deng deng nani bagai ready khaina ja mosok kathi mos deng risum roi besek ga yang sini mui kirok bok soi sirka ka tabok srap sari yang dor ko phunogir khai ko ekdom pura mui tu lop saka mon kha haipeno kariya khota anga risum roi tai 6 minute toy kare tai 6 minute nga guys mai krunya ko sini mui tu pura besek thok sa jaman mui tu nga yang mos deng ga tinin bagai sung ta to